Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf pyeuf laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq nae tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq tiqtiv shaer-awr nae birkhawq naeqlaf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf-ur. Mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae yawmuiq jawrshar maqdov-aer, nargawr lavsav luf-eu, javghaq yarluf-eu yawqghaq navluf-ur khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawfni aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-euq uqdzan nga taq laer ngeur nar, jaqlaer laerma-euq khoertav jawr-eu Miqyaer laer tiqghaq lof dzawgeuf ma arlawq. Jaqlaer laerma-euq khoertav jawr-eu Miqyaer laer tiqghaq lof dzawgeuf ma. Aqduimaf aqkaq Jarlif ir khawf gui laer, ma Jarlif ir khawf gui laer dzawgeuf taef-a arlawq. Aqkaq gar maqbyan deuq ma-euq gar byan, ma-euq gar maqbyan deuq aqkaq gar byan laer bof byan taq-euq mae arlawq. Tiqghaq lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof gui le kar-eu. Huiqdui dui-eu ircuf khoertav Sanqpaq Miqyaer nuirluf mae. Mqmaq maqbyav zarzir dzoeqdzaq Sanqpaq Miqyaer of-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr Sanqpaq Miqyaer ghaq biflanq-awr, nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr aqyawfmaf-anr bifnaeq-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan gar aqkaq gar nga taq laer ngeur nar, aqduimaf nae gui ghae-euq huiqdui dui-eu ircuf khoertav Sanqpaq Miqyaer nuirluf mae laer boftaq nga. Tsaq taef-a arlawq, tsaq mir-a. Aqkaq Jarlif khawf tsaq duidui mir-a. Aerkhawf aqduimaf ma-eu Jarlif-anr parhaw-aer kar-eu. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, jaqlaer laerma khoertav nuirluf mae laer boftaq mae arlawq. မိုးသက်မုန်တိုင်းပေါ်မှာ ထိုင်တော်မူ၏။ Heulof boftaq-euq mae arlawq. Aqdir aqmar Sanqpaq Miqyaer-aq, aqmyanluf Sanqpaq dzoeqdzaq of-eu Miqyaer pyeuf mae laer boftaq. Mqmaq maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr zifdan ni bidaef-eu mae laer. Mqmaq maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr zifdan ni bidaef-eu uqtaf, nuisar of-eu guiqlanq deuq bif-eu mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Aqkaq gar huiqdui dui-eu ircuf khoertav Sanqpaq Miqyaer nuirluf mae laer boftaq nga arlawq. Tsaq taef-a heujir. Iqmalavshav-anr myaqmyaq ni jaqlaer laerma bawbaw-aer irluv dzaedzae-aer jav-eu aqduimaf nawr iqmalavshav dawqpae maqjawr haw mir-aer khawr maqsiq nya nga. Iqmalavshav nga taq ngeur nar yawqjawr nav-euq maqnaqler ni nyae-eu mae arlawq. Ghanrcae jawr nar nyae-eu maqmawr lar. Aerkhawf ni lawjer ir hawsher iqmalavshav tiqpov tiqpov nyaelar-eu teu ghawqmya lmr danqdav lar-eu mae arlawq. Tiqpov tiqpov nyaelar-eu teu arlawq. Heulof-aer irluv dzaedzae-aer jaqlaer bawbaw-aer irluv dzaedzae-aer ghae-eu khoertav Sanqpaq Miqyaer nuirluf mae laer boftaq mae arlawq. Aqkaq gar hawr-eu ma-euq gar nyaevdzanq ghae-aer nae aqpyaeq yurgeuf ma arlawq. Heulof-aer ircuf khoertav irluv dzaedzae-aer jaqlaer bawbaw-aer ghae-eu khoertav Sanqpaq Miqyaer nuirluf mae laer boftaq. Iqmalavshav-euq khoertav irluv dzaedzae-aer jaqlaer bawbaw-aer ghae-eu khoertav, jaqlaer laerma-euq khoertav nuir-eu aqsurghaq mawr haw le. Tiqghaq-iq maqmawr haw-aq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nar byacaevni heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Miqyaer-aq, uqjeq jaqlaer laerma-euq khoertav, irluv dzae-eu khoertav nuirluf mae laer heulof boftaq nga. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, aqmyanluf laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf-aq sanqpaq dzoeqdzaq of-eu mae laer. Aqyawf-aq sanqpaq dzoeqdzaq of-eu baqdanae tiqjawr-iq sanqpaq maqngeur-aer maqpyeuf-a lawq. Mirtsaq khoertav nga taq ngeur nar, sanqpaq nawr geuf ngar geuf laer cae, yawhuiq yawmanr nawr geuf ngar geuf laer cae, tiq ghaq davler nar hawq tiq ghaq nar gheu ka, tiq ghaq davler nar tiq ghaq nar gheu ka, tiq ghaq davler nar tiq ghaq maqzif-a lawq. Mirtsaq khoertav sanqpaq mirkhanq aqgeu khanq khawf maqzif-a. Khoernar aryamq jir-anr nae shir-eu baw mae lawq. Aqduimaf teu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tiq sanqpaq-anr nae geudav-eu sher, sanqpaq tiq ghaq sar tiq ghaq geuf, tiq ghaq armyav khof geuf nae shir-euq, tiq ghaq armyav khof geuf nae shir-euq. Irsaqleqlav Saqmaqliv jawrpaw-euq sanqpaq, Yurdav jawrpaw-euq sanqpaq, aqgeu ghaq armyav khof jawr nae shir-euq lawq. Dawqtawvluf maqpar boftaq mae. Yurdav sanqpaq deuq-aq Yurdav-euq yaqzaq ghanq-anr boftaq-awr, Irsaqleqlav-euq sanqpaq deuq garkawv-aq Irsaqleqlav-euq yaqzaq ghanq-anr boftaq mae laer, aqyawf ghaq yawshir ngae bof-anr taq ghae mawf mae. Aerkhawf maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-euq sanqpaq laer aer-eu aryaq heu ma, tiqjawr-iq naqler mqbaw, tiqjawr-iq gaka mqbaw, maqbyav zarzir zif-euq mae lawq. Aqmeq. Khoertaef maqnga Sanqpaq Miqyaer-aq, yawzaq caer tif-anr aqduimaf hawngae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr laer aer mae, ထာဝရဘုရားသည် မိမိလူစုကို ခိုင်ခံ့စေတော်မူ၏. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr zifdan ni bi ghae mae laer aer mae lawq. Zifdan ni bi daef mae laer. Jaqlaer laer ma arnav bawlar khawf, zifdan ni bi daef mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq jaqlaer laer ma, uqjeq jaqlaer irluv dzae-eu khoertav nuir-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae mae lawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur siq, maqbyav-ir daef Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr, ထာဝရဘုရားသည် မိမိလူစုအား ငြိမ်သက်ခြင်းကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ပေးတော်မူ၏။ ငြိမ်သက်ခြင်းကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ပေးတော်မူမည်။ Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuisar of-eu guiqlanq bif taef-a laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Jarlif yawshuif-anr bae noeqkeuv ler ngae, Maqkuv yawhuiq 4-anr khawfni tiqcanr-anr mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq lawqjeq-anr nae khoerpaw baq-anr ir-euq, lanq ghawr cae irkeuv ngae irluv dzaelar-euq mae. Jaqlaer laer ma bawlar-awr nae irluv dzaelar-euq mae. Lawqgar nuir paq-aer pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, jaqlaer laer ma-euq khoertav nuir-eu Miqyaer, irluv dzae-eu khoertav nuir-eu Miqyaer pyeuf-eu nuisar of-eu yawsanr-aq, zaqlanr deuq naeq-aer ur-eu baqdanae, zaqlanr deuq tiqghaq-iq cawv-ir-eu aqkawq-aq, Sanqpaq Miqyaer maqbif-a. Tiqpov nav irluv dzaelar gar yadaq-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq, khoerbaw baq-anr ledov ni gar mr-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae irluv dzaelar jaqlaer laer ma bawlar-euq khawf, tiqjeq aqyawfmaf tiqghaq-iq cawv-ir-euq maqbaw ni, khoerpaw baq-anr ledov-euq mae laer byacaev boftaq-a lawq. Khoertaef maqngeur-a siq, tiqcanr aqyawf gawqjawq-anr guiqlanq sarler-euq kaq-anr, Maqkuv yawhuiq 6 lafkhoer anr-eu, aqyawf gawqjawq-anr guiqlanq sarler-euq kaq-anr, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr lawqjeq-awr khoerpaw baq-anr bi le tawq-euq mae. Khoerngae lawq ghawr cae irkeuv ngae lawq maqheu jiv nya. Jaqlaer baw arpyawq maqtsaq-eu baqdanae lawq maqheu jiv nya. Aqlaf arnav huiq ghanq khawf, aqlaf ghanq lar aqlaf khaef-aer paq-anr hanpyeuf khawf maqheu jiv nya. Uqjeq jaqlaer-euq khoertav nuirluf-eu, jaqlaer laer ma-euq khoertav nuirluf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq, zaqlanr deuq ghaqdoer doerlar-euq gar mawrnya-eu mirnae, zaqlanr deuq saqluf-eu gar mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aryamq tsaq nga yawkawr ma-aer oekeuv-awr nae, ircuf khoertav garma cancan oe-awr nae, aqyuif nyir deuq Kalizaq deuq ghawqnav siqnya mae, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav garma can-eu nga lawr. Ircuf khoertav garma cancan yawkawr ma-aer oe-awr nae, zaqlanr deuq-anr cawba le-euq mae. Zaqlanr deuq Yeqsur Kali-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr lawq lafkhoer kur-anr ngae, aqyawfmaf ir-eu laer noeqtaq gar yawkawr ma-aer irkeuv-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Hawma-iq, uqjeq jaqlaer laer ma-euq khoertav nuirluf-eu Sanqpaq Miqyaer, jaqlaer laer ma-euq khoertav nuirluf-eu Miqyaer, irluv dzae-eu khoertav nuirluf-eu Miqyaer, huiqdui dui-eu ircuf khoertav nuirluf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr zifdan ni bi ghae mae. Aqmeq. Jaqlaer laer ma khoertav nuirluf-eu, irluv dzae khoertav nuirluf-eu, huiqdui dui-eu ircuf khoertav nuirluf-eu maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuisar of-eu guiqlanq bif-eu mae. Aqmeq. Tov mar-iq aqduimaf jaqlaer laer ma khoertav nuirluf-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.